Haben Sie gewusst, habt ihr gewusst, dass in der aktuellen La Dautio des Papstes der Begriff Gemeinwohl 25 Mal vorkommt? Eine Umfrage der Bertelsmann Stiftung hat ergeben, dass sich 88% der Menschen in Deutschland und 90% der Österreicherinnen sich eine neue Wirtschaftsordnung wünschen. Geben wir es Ihnen doch! Jetzt freut euch bitte mit mir auf Tatjana Rasa und Somewhere Over the Rainbow. Applaus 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 Some high over the rainbow, skies are blue. And that wish that you dare to dream really do come true. Someday I'll wish upon a star and wake up where the clouds are far behind me. Where troubles melt like lemon drops, away above the chimney tops. That's where you'll find me, somewhere over the rainbow. Oh, birds fly, birds fly over the rainbow wide. Then oh, why can't I? Someday I'll wake and walk my eyes, and to that land beyond the skies, you'll find me. I'll be laughing, deaf, or deal, and leave these silly cares that fill my mind behind me. Some high over the rainbow, blue birds fly. If birds can fly over the rainbow wide, then oh, why can't I? If happy little blue birds fly beyond the rainbow, why, oh, why can't I? If happy little birds fly. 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 Vielen Dank.